Matarbari RD block bai khopjak South Maharani ADC village ni Ajola kamini jwngjalni koktwma kasoi phaikha. Bisi thango, bisi phaio, haste haphang swlaijago, phiyaba kamini mwkhang mangpili rok tei swlaijakliya. Kamio dal bidal jwngjal tongo, juda juda jwngjal tongo, aboni bisingo jotoni sai jwngjal wngkha hati habanok, rwngnok rogo thanani sikla sikli rok, rwngswngnai rok hati rogo thanani hwnkha khe joto lukurokno lama hamya eba thang phaini sep kwrwini bagwi, jaijal kwrwini bagwi jwngjalo kwlaima tongo. Baire baino jwngjalno twi swimung bwlai rok yapharjakha, phiyaba mungsa yapri naharmani tabuk sudu se nukjayakho. Khatang Jamatia hwnjago ang Ajla parani. Tabuk chini lama haya bangwi ulai twi kotorma rok ma barlai tongo, pul je achai phai khe sanglai phaimani pul rok bo maya bangwi. Bazar phaini kaisa ya, hati chani kaisa ya. Buini nok rogo bike rok yakai ma kwlang laio. Hwnkhe bike se khungsa kwmai paigra la bosor swkango se. Hwnkhe tabuk hati chalai ni wng bo ulai twi kotorma bar thang nango. Hwnkhe chwrai rok school rok Chwrai rok school rok akorok thang ni wng bo haino thang maliya. O twi kotorma bar lai bai thuk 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 mobile mobile mobile. Mobile rok akorok bo haino kwrai kwma bai kha kwbangma borok ni tak mui hati som moso chani wng bo chajaknai kwrwi. Chwrai rokni school, tuition, porani wng bo haino. Yang tini ma bar na? Yang ching ma bar thung pai rwino. Bazar kaisa hati som moso chani wng bo yang ching bar thai. Kisa masa watwi ba hai khe ulai hai khe sma tong lai jao.